Assam laga Guwahati shahar te Assam Police para godown ekta te illegal contraband operation upor raid marishe. Khobor hisab police para intelligence input pa piche te Azara usor te thaka Hatkuwapara te godown ekta te raid mari kena illicit cough syrup aro tablets khan dhurishe. Operation te 2300 upor illicit cough syrup bottles aro 18 kg suspicious tablets dhurishe. Illegal operation tu warehouse te courier company ekta para cholai thakishe. Aro etu smuggling nimite main jaga nishina identify kurishe. Courier service company para warehouse tu contraband khan legitimate parcels nishina banai kena transport kuribole istimal kuri thakishe koi kena janaishe. Khobor hisab, seized kura consignment khan Patna para ship kura laga thakishe aro etu Shillong te loi jabole thakishe. Mamla upor godown operator aro courier service laga operational manager ke puchtach kuribole detain kuri kena ase aro janbin chai ase koi kena janaishe.